Koj mloog seb nws piav ces kuv. No rov qab tuaj cem cem, yog nws cem nws Yim Qaj Khoom huab tais tuaj ua thaij ua rag ua dig, tuaj xeeb xoom qhaj ua rag ua dig, cooj xuam xim xem ib ub li no. Nej tsev neeg no tsis yog neeg, nej yog xoom qhaj no xwb, tsis pub nyob, yeej pub lawv los tsis teb qhov chaw zoo los tsis pub nyob lawm. Lawv hais tias nej nquag heev, nej txim txiaj heev, ib sim neej no nej tsis mloog leej twg hais li los nej yuav tuag hauv no kom tau nkaus xwb ntag. Yuav los tsim xoom qhaj los yuav los xeeb xoom qhaj kom tau tag nrho hauv no du lug tib si xwb ntag. Tsis hais yav tas los pab cub npas ab dij tam sim no li. Ces hais no rau nej xwb, yog nej nquag mus no nej keej npaum li no, los tsim los xeeb xoom qhaj nploj npuas no puas tag ua zoj ua ntsoog ua soj ua sua tag li no lawm, seb nej keej npaum li cas xwb les nej hais cas hnub no na. Txhom neeg txhom tiag me, ua cas tsis txhom kom yog thiab mas. Es tam sim no nej ua txim txhaum xoom qhaj nploj tag npaum li no nej puas paub txaj muag mas. Lub ntuj saud muaj av, muaj niam muaj txiv du lug tib si ntag ne, hnub no yuav puas muaj ib tsab lus ib tsab nplaig tuaj nrog lawv sib tham lawv rooj plaub rooj ntug rooj noj rooj haus no teeb haj no hais tias, ua peb mas yeej tsis tau tua nej tsev neeg no tiag tiag li thiab ntag no mas. Es tam sim no qhov twg los npa nham li npa nham, qhov twg los teeb meem pawg pes lug lawm tas lawm na. Yeej tsis khwv nrog luag noj luag nam ib qho me li. Tam sim no nej puas muaj lub mov noj, yeej tsis muaj ces tsis muaj tiag tiag ntag. Niaj hnub los tso luag noj luag hnav, nej puas muaj txaj muag rau nej lub qhov pim qhov qau sib txiag, niaj hnub sib ntxig niaj hnub sib ua, puas paub txaj muag paub rhuav mas. Es tam sim no yus puas paub tias kuv mas yeej tsis yog neeg li, yeej txaj muag kawg kiag li ntag. Txhob txwm los tua nej tsev neeg no pov tseg los rhuav lub ntiaj teb no nkaus xwb. Es ua cas thaum ntawd yus tsis ua zoo puas yog? Tam sim no xoom qhaj no tuag pawg pes lug no leej twg tus tsim? Nej nkaus xwb. Nej tseem hais mus cas thiab hnub no hmo no na. Tab tuaj ua teeb meem na, yog ua tsov ua rog yuav mus ntaus ces ntaus li no lawm xwb. Ua li kuv hais os, xoom qhaj xoom qhaj tiag tiag hnub no na. Tsis lam tso leej twg tseg no. Nyob nyob li no cia lam nqa tej xov tooj no tuaj thaij ua rog ua dig, tuaj ua tsov ua rog txog niaj hnub no thiab lauj. Hnav loj npaum li no, kuv lam tso nej tseg yooj yim dawb do na, nej tsev neeg yog tsev neeg zoo cas na. Hnub no heev tiag tiag. Nquag npaum no yus tsis txhob los nyob raws luag tsev neeg me, los tua luag niam luag txiv pov tseg tag. Zoo li no tag yus tias yus puas zoo siab thiab mas, yus puas tias kuv mas zoo siab kawg kiag los no mas. Ntuj qab plab qab plab niam txiv tiag na, tam sim no na yus dev npub dev npam li no xwb yus los tua lawv tsev neeg pov tseg tag lwj liam tag li no yus puas txim txiaj tiag. Lawv me tub me nyuam lawv hlub tshaj plaws lawv yug rhev thiab lauj, es koj los muab lawv tua pov tseg ua dab tsi thiab no? Kuv kom tuaj tom no tuaj sib tham plaub ntug, nej yuav cas muaj na, xoom qham li xoom qham li no xwb, leej twg tseem tsis xaab tsis ua ces tuag du lug ib si no. Es leej twg? Leej twg nej tsev neeg no ntag mas, es tseem muab plhu ntxiag los thaij rawv xov tooj kov rawv peb ho niaj hnub tsim rau tua peb no. Ua no mas kuj cuag li peb ho tsis xoom qham kuj tsis tua nej pov tseg thiab. Los peb twb tsis tau tua leej twg li no, tsis tau tua. Tej no leej twg ua leej twg tsim tej no. Los tau los lawm, ib lo lus ob lo lus nkawg xaiv tsis tau kuv tua nws pov tseg hnub no faus nyoos, tuag dawb tuag do kuv yeej tsis khuv xim no. Los es lawv twb tsis tau ua cas li. Tsis ua cas, koj sim xav seb koj ua cas mas, tag nrho tej plaub ntug xoom qham no leej twg tus tsim leej twg tus rhuav mas. Los koj tsij mus tsev li kuv hais na, mus tuag xwb no, nej tsev neeg no liam mus no peb cas yuav ne. Los ua neeg nyob no yeej tsis khwv noj khwv hnav khwv haus li tiag. Yus yug rhev los ua neeg na, yus niam yus txiv yog leej twg lub cub tawg ntawd thiab los yuav rauv mus ib sim neej, xam maj tsis ua li ntag. Ib tug ntxhais qhua no los, ib tug mus dev khaus pim loj tshaj plaws qab ntug khw. Los nej cov xoom qham no leej twg tseem tab tab ces caj dab tu nrho ya no no kuv lam txua na. Ua neeg nyob no yus tsis muaj siab muaj ntsws ces. Yog mas muaj siab. Ib tug mus dev rog npaum li koj no na, hais me xwb tau taub ntau heev na hnub no na. Los yeej tsis xav hais rau leej twg lawm, hais ntau kuv tua neeg pov tseg ntxiv. Los. Nej muaj dab tsi niaj hnub no, saib saib nej tej qhov pim qhov qau no muaj dab tsi, muaj txiaj ntsig dab tsi niaj hnub no. Yuav tsis muaj li ne puas yog? Niaj hnub mus txhom luag tej txiv tau los txias xeeb npa nas yus tuaj xa rau koj no thiab. Npa nas thib ib lawm. Dhau ntawd yog dab tsi, txoj kev tuag hauv no mus ib sim neej xwb, ua cas yuav zoo los tsim neeg tua neeg pov tseg xoom kham yus tuaj xa txhua no luaj li. Lub ntuj no cas yuav nqaim luaj li. Txhom tsis tau nej tsev neeg no los tua pov tseg zoo li nej txhom tua pov tseg ntawd thiab los. Xoom kham loj npaum no lawm. Yog hais tias nais nyoos lawv tuaj mus ti na, nws tseem tsis paj phwm thiab nws tseem tsis tua tsev neeg no pov tseg ces hnub puav no ces nws yuav tuag tus mos mos xes xes li ntawd mus ib sim neej. Qhia ncaj li hnub no lawm na. Ua neej nyob no yog hais tias yus tsis hwm niam hwm txiv hwm ntuj hwm teb hwm chaw, yus nyob twj ywm tej tug pim qau mas loj ib sim neej no, nrog dev los nrog tau ua si ib sim neej no mas nrov nphees xwb mas yawg, tsis paub tias qhov twg yog qhov twg li lauj tam sim no. Xuas me xoom kham txiv tub tag, leej twg yog nej nyob pawg me laug no thiab nej tej xoom kham na, coj mus cab puas